Tini senti pra kaisa taku neno ko kaisa koja darani mungtam Ravi Kumar Debroma Mandai Amcha Hospital area Khongrang Mura Para Depchoron Para Tini 21 din bomni hai jorao se kaisa kri borno khungsa tongjanai borok Kanari kri chumnagi kri hai borok kaisa diporo mamu songkene hotat khlai hor kasa gei sara nok bini khamai thongja bini kisuta mai tongmani ikomono bini mai takokni a mai mui jotono khambai paye naike osohaya klaisa auni bagai khaganang tiprarokno taisini tipra mothani ngaisin chubai tini to man yakono khanasuni kono kaisa kono chuba mung laina bagai jeng masai toklaine tai khaganang takokrokno khanasoni ni bisingo ani takok okarana kaisa thunani noksimi kono kaisa ব্যবস্থা খাইরানান বাকি গভর্নমেন্ট ইয়া খাইবা রুলিং পার্টি ইয়া খাইবে যে অর্গানাইজেশন তংনাই তাই সিনি তিপ্রা মথারকনো বা তিপ্রা সংস্থারকনো যতনো কবগো খাজানি তাকক অকরানো কিসায়া কিসা সুবা ফাইনানি বাকি যতনো আং কইমু সানহর আসিকনা আনিক বন জাতে যতনো হামজাগনা রুই বিনি মুক্তি কলাইমা হাইনা সিনমা মুক্তি কলাইজাক Bini tini khoro thunani paina nok krino khnasoni ba sangni samjan bisingo kasia khatpano chikonsa bos tafano rui thunani jaga rui jamana abon jotono kesai toklanya bogi bele bele kena hambai takuk sang tini askuna bonochobanan bogi jotono